De drei lestigste dinger um te zègke, de ierste zal, dink ich, toch sorry zien. Hiel väöl lui kinne dat neet zègke. Sorry. Ich höb d'r ouch las vaan, ich bin d'r gewoen ierlik in. Dus ich dink tot dat veur hiel väöl lui 'tzelfde is. Dus sorry. 't Twiede wat lestig is um te zègke is, dink ich, de höbs geliek. Es ich daan eve nao michzelf kiek, jao, ich höb hiel väöl geliek, mer soms höb ich dat neet. En daan mót ich dat gewoen zègke, de höbs geliek. Jao, vind ich hiel lestig um te zègke. Jao, en 't derde lestigste dink um te zègke, dat is vastelaovend volk, vastelaovend vieren, vastelaovend vieren, nae, wach. Vastelaovend vieren, Mestreechse, nae. Vastelaovend vieren, vastelaovend vierend, vul, nae. Vastelaovend vierend volk, vul. Vastelaovend, vastelaovend vierend volk vaan Meers. Ah. Jao, vind ich hiel lestig um te zègke.